Assalamualaikum, hello, welcome back to my channel. Oke guys, balik lagi bersama aku Nelly. Seperti biasanya aku bakalan buat sebuah video. Dan video kali ini guys yang mau kulihat ini sebuah video berjudul Jiran Kupas Politik di Negaranya, Indonesia Jadi Sorotan. Nah, ini mungkin jiran dimaksud di sini tuh mungkin Malaysia kali ya guys ya. Soalnya ini katanya mengupas politik di negaranya. Kira-kira siapa sih yang mengupas politiknya? Kira-kira tokoh yang mana gitu ya. Oke, sebelum kita play ini video buat kamu yang udah mampir channel aku, makasih banyak. Semoga kamu semuanya panjang umur, murah rezeki, dan selalu diberi kesehatan. Amin. Oke, langsung deh kita lihat apa sih isi videonya. Kok bisa Indonesia jadi sorotan? Padahal di kupas politiknya itu kan negara jiran ya. Jadi penasaran banget. Oke, langsung kita play dulu. Ramai rakan-rakan kita buat lawatan ke Indonesia. Nak lihat sendiri proses pengundian di Indonesia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa lagi dan terima kasih untuk Anda yang terus mendukung channel ini. Semoga berkat Tuhan selalu bersama kita semua. Amin. Ya, dalam hitungan hari Indonesia akan memilih pemimpin negara dan wakil-wakil rakyatnya. Ya betul. Namun perkembangan Tanggal politik 14 di Indonesia Februari memang nanti. luput dari sorotan luar negeri, terutama dari negara jiran Malaysia. Loh, kok yang bisa? mana pada video kami sebelumnya ada tokoh politik Malaysia mengatakan Indonesia penting bagi Malaysia. Oh, really? Kenapa Indonesia ini penting kepada kita? Satu, dia jiran kita. Kedua ialah dia negara keempat paling ramai di dunia. Ketiga ialah negara majoriti Muslim, negara Islam yang paling besar di dunia. Demokrasi kedua terbesar di dunia selepas India. Ya. Oh. Diaspora yang ramai di Malaysia. Diaspora yang ramai di Malaysia 2 juta, mungkin 3 juta. Tengok data apa yang kita pakai, berjuta-juta lah orang Indonesia yang ada di Malaysia ini. Oke. Dan dalam satu senario di mana akan ada perubahan kuasa besar di dunia, sudah tidak lagi hanya berpaksi kepada Amerika Syarikat, hanya berpaksi pada Barat, multipolarity, satu ungkapan dan istilah geopolitik yang digunakan pakai sekarang. Indonesia merupakan salah satu paksi kuasa hujan di guys. rantau ASEAN ini. Dan di sisi lain mereka juga menyoroti demokrasi Indonesia dari sudut pandang mereka. Komen sikit tentang politik ni ya. Tapi politik apa nama ni? Antara bangsa. Tengok depan buku ni. Jadi ini debat ketiga. Saya menyaksikan debat ini dalam TV. Dan saya buat video menerima tontonan lebih daripada 1,000 tontonan lah. Cuma nak share sikit komen apa nama ni, komen apa nama ni yang ditulis ni lah. Politik matang Indo depan di Malaysia situ matang dia. Ni tuan-tuan, jadi Malaysia mereka dalam sekarang ni daripada parti yang berbeza mereka ni, ketiga-tiga ni ada yang daripada parti Megawati tu, ada yang daripada parti Nasional Demokrat Indonesia. Jadi mereka pun ada juga keterikahan. Tadi saya mau sepak dengan kawan saya, sahabat saya orang Indonesia dan sepengajian saya. Jadi mereka pun ada juga keterikahan. Sekarang tambah-tambah sekarang ni dalam masa kumpulan dan sebagainya keterikahan. Yang disokong Anies, yang disokong Pak Ganjar, kawan tu sokong Pak Prabowo. Wow. Tetapi mereka bergaduh masa pilihan raya saja. Jadi kawan saya cakap lah, jadi ni sekarang ni bergaduh kali sehingga bulan Februari pemilihan. Tapi selepas keputusan telah dibuat, telah dipilih siapa yang menjadi presiden dan calon wakil presiden, selesai. Ada lagi dah politik ni semua tak pada kita. Dah selesai daripada tahun 2022 bulan November dah selesai, kerajaan dah terbentuk dah. Masih lagi kemelut politik ni tak berakhir, masih gaduh lagi. Betul kan ni? Masih dengar lagi. Mula-mula apa, langkah London, langkah apa tu pula, sekarang ni langkah Dubai pula, langkah demi langkah kan. Tak habis-habis lagi, patutnya dah habis, selesai dah hari tu dah. Tak dengar dah langkah-langkah ni semua. Langkah ni akan dengar pada bulan November 2027, the next election. Ni baru dalam setahun lebih saja Indonesia kalau pilih itu 5 tahun selesai. Politik pun dah habis dah. Masa untuk menjalankan tugas sebagai presiden dan wakil presiden, membangunkan negara. Dengan
bukan semula. Pak Jokowi dan Prabowo ni adalah lawan politik dia. Tapi selepas menang calon presiden, dia aktif Pak Prabowo ni jadi Menteri Pertahanan. Ya. Sebab apa? Nak kurangkan polarisasi, perpecahan, nak kurangkan satu-satu semula. Pilihan raya dah habis dah, marilah kita bergabung semula demi Indonesia. Semangat itu tidak ada pada kita. Tuan-tuan, tak ada semangat cinta ke negara tu. Tak ada. Masing-masing dengan orang bertapak nafsu syahwat masing-masing nak merebut kekuasaan, padahal betapa masa itu, ketika itu telah tamat pada bulan November 2022. Jadi ini satu yang terkesan lah dengan politik di Malaysia ni berbanding dengan Indonesia. Sekarang politik baru, tak boleh kekal musuh sampai bila-bila. Saya ambil contoh di Indonesia. Prabowo 2 kali lawan Jokowi Ya apa? dan undi mereka peroleh dekat, hanya selisih tak sampai 5%. Yes. Jokowi lawan Prabowo lawan Jokowi. Hari mengundi selalunya saya ada di Jakarta, selisihnya begitu dekat. Okey, Jokowi jadi presiden, dia menang. 4 tahun yang lalu sekali lagi mereka lawan, Jokowi menang lagi. Tapi perkara yang mengejutkan dilakukan oleh Jokowi, dia undang Prabowo masuk dalam kabinet dia. Dia lantik jadi Menteri Pertahanan. Ya. Menteri Pertahanan Indonesia amat hebat, karena di bawahnya dekat 1 juta ABRI, Angkatan Bersenjata TNI, Republik ya. Indonesia, banyak hebat. Tapi Jokowi berani lantik musuh politik dia jadi Menteri Pertahanan. Selepas itu politik Indonesia begitu stabil sampai hari ini, pelabur asing masuk begitu hebat. Indonesia sekarang memacu ekonomi ke hadapan. Ini model politik baru. Yang dulunya kamu kalah, hak pembangkanglah sampai bila. Saya tak boleh akan datang. Tapi Indonesia memulakan satu politik baru di rantau Asia Tenggara ini. Di negara jiran kita Indonesia sedang berlangsung pemilihan atau pemilu. Mereka, rakyat Indonesia, pengundinya lebih 100 juta orang. Hari ini masyarakat antarabangsa melihat Indonesia sebagai sebuah negara yang subur demokrasinya. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ramai rakan-rakan kita buat lawatan ke Indonesia, nak lihat sendiri proses pengundian di Indonesia. Mereka melihat bagaimana semua parti-parti yang bertanding, Ya, nanti pemilihannya dilakukan serentak ya. di Indonesia, mereka diberikan hak sama rata dalam proses nak berkempen kepada rakyat, nak beri penerangan kepada rakyat. Semua calon-calon diberi ruang masuk dalam televisyen. Tak macam Malaysia, sekejap-sekejap Najib, sekejap-sekejap Rosmah, besok Najib balik, malam kan Rosmah balik, tak ada orang lain. Tapi di Indonesia, calon boleh saja menggunakan media elektronik, media cetak. Mereka juga boleh menggunakan kemudahan-kemudahan yang ada. Mereka boleh berjumpa rakyat, berkempen, menyatakan visi, menyatakan polisi mereka. Tidak seperti di Malaysia, mereka tak buat projek-projek segera ni. Macam di Malaysia, dekat-dekat nak pilihan raya, apa yang keluar? Ini projek Barisan Nasional. Naikkan projek ni. Masjidnya dah rasmi lagi kali keempat. Panggil Menteri Besar rasmi. Tapi ini tidak berlaku di Indonesia. Ya, Indonesia sebagai negara yang majemuk atau negara plural merupakan realitas dalam komunitas Indonesia yang tak mungkin dipungkiri ataupun dihindari. Bangsa Indonesia yang terdiri dari ribuan pulau, ratusan bahasa, suku, ras, golongan, dan agama dalam ketatanegaraannya berasaskan pada Pancasila, sehingga demokrasinya pun juga menganut demokrasi Pancasila, yang mana dalam sistem demokrasinya mengejawantakan nilai-nilai
terdiri dari sila-sila yang ada pada Pancasila. Yes, Sehingga ada 5 menjadi sila. tanggung jawab setiap anak bangsa yang berada dimanapun untuk menjaga dan meningkatkan nilai-nilai demokrasi ini. Oke, terima kasih sudah mengikuti video ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, teman-teman, itu dia videonya ya. Ternyata Indonesia cukup menarik perhatian dari negeri jiran juga ternyata ya. Banyak juga ternyata tadi itu ya yang membahas tentang Indonesia, bahkan sampai ke pemilu yang ada di Indonesia. Wah, gak nyangka sih ya. Ternyata segitu populernya juga Indonesia di negeri jiran sana. Wah, pokoknya nanti di pemilu nanti semoga aja ya kita Indonesia mendapat pemimpin yang amanah, yang bisa membuat nama Indonesia makin lebih baik lagi, membuat rakyat Indonesia semakin sejahtera pastinya. Nah, teman-teman, mungkin kali ini kita cukup kesekian dulu. Kita besok jumpa lagi next video. Don't forget like, share, subscribe, jangan lupa loncengnya diaktifkan juga. Oke, terima kasih. See you. Bye bye. Assalamualaikum.